Kapitan Inteng! Ay, unay kat ti kawusmon, Inteng. Kita amat ano agkaparis ti polo kan pantalon mo. Di tamatla barangay hul ti papanak. Kung maano mapanak iti may sa aparte, saan mat nga round? Ay, uray man. Masapol nga agbagay mat ate isuot mo. Adula amin. Anya kumangay no saan nga agbagay. Inakit din iti barangay hul. Ay, di mo ammo ti paisuro. Nagbalin kamutin ama nagdilaw. Saan kamut asigod akas ta? Adalain natin daram asiminar, kasta kaan. Ay, siyempre adda nga rod na adal ko. Di i-apply ko may. Di mo ka di madlaw tinagbaliwan ni Mariba ng Maray. Di ka di kinalaing na nga agdilaw, Maray. Wan nga rod Maray, nauyaw pa'y. Dinilaw na dagiti naka-display alakog. Nabayag na kasto'y tilakog. Apay ko mapabaliwan na. Idi imay iyay balay. Dilawon na ti pan nakaurnos dagiti tugaw may. Jayla kumamot salas da at ipakibyangan na. Awan lat di na madmadlaw. Ni kumakwarog at ibiyangan na. Isuro na no kasano nga agaram no talaga mula ang analaing. Day taman ti ibagata. No umay tumanin agdilaw dito. Wan man ngagpay sumaray. Ayun gayam. Adda kanumot si Mangpert akasinsin ni Kwaraw. Wan nga rod ka no, Maray. Idey, lalaki ti simbang Mangpert. Ita, babae manan. Ala ni Manong Kwaraw, kaslada diferensya na. Amom ka diti kaya't asawin ti diferensya? Wala, Manong. Anya ti awag mo iti umis-isom nga awan gapgapo na. Ada kurkurang na. Apay ka day? Anya ti awag mo iti taong agmay-maysa kat umis-isam. Ada diferensya na. Kasta kay tay, Manong Kwaraw. Nasiputak nga umis-isam ka. Sa asawang matlain. Umis-isa makayamay. Uy, madigagululbod, Manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko nang kitden? Anya nga rotis isamam itay. Nupod no nga awan diferensya, alaman? At dala na lagip ka, isong imisa mat. Ewan gayam lain. Ibaon ka nga aglaba ka dagiti murang kwa. Anya? Apay akudkudkudem day taulom. Akaslada pakasurunam. Awanan tay. Siniriban naklang amin itay ti ubeng. Siniriban? May salaang nga ubing, siniriban na ka. Kas jay namut day nga ubeng. Kas lagpampanunot abakbaketan. Ay, si kakit di mo ito. Ay, nalalaing pa'y nga rudya ubing, ngamsi ka. Anya nga min ayaday jay. Saan yun nga amuain? Sakto man ang tidilawan niyaw. Ay, sa balyam nga min titabas day tarupam. Tapno makaasawa kan. Apay, lupaut ang mabalin at abahasan. Ayusem ti kayat ko asawan. Agpapukis kan agsukat ka. Ay, nagalas nga min day ta itsuram. Iso nga awan mailawan ken ka abalasan. Makakita to lang itisan niyata. Di kaya mamawan tay. Payod mo pailaan. Umadayon tisan niyata. Nalabas ka matantay. Apay, anya nga minti payod ko aya. Kasano? Agat mo maka. Nakasukat ka mo't, Manong. Amok ti papanam. Sa dino ti amo mapapanak. Nangagkoy di ti saritaan nyo iji lalaki. Akadwaon na ka ama panagaram. Apay aya makibibiyang kay ti saritaan dagiti addanakam na. Adda ka dinakam mo, Manong Kwaraw? Anya day ta sa lugsud mo? Pagawidan kay di balay yun no kastamlang. Kunak mong sikat ti agawid iji balay mo, Manong. Di ka man si kang ubeng. Inton kwan, di kay ikan iti kwartam. Sigud mo ta di nakikikan iti kwarta?
Una, takanayon nakmat akong train. Awan kwartam kit di Isu ti amok. Ay, panawan ka man lang ay. Imbag ta nagranata iti sango ti Tiangge, Chip. Kaduan na ka di bagbagak apapananta. Ay, kaya wala, Chip. Kakaisuna, saan ko pa nga amuti ibagbaga mabalasang? Intay ton madamdama. Ngam sakbay na. Paayusan tapay itinasangir ti karabukog ta tapno maya. Ay, Chip. Ipudnom ka di tirik namon, iti ibagbaga mabalasang. Ipudnok to ayon ton mapanta. Ay, di mo pa ipudnaw? Sanpay. Ay. May metnod na ka. Na. Naturturid ka mang ibaga. Kaya't masawin, siya ti mangyarin para kang ka? When kumausip. Ay. Imbag kan ka atawang babain mo. Na, si kamay, tay baga nga awang babaeng ka. Rabak ko kadilang, usip. Saan ka man nagbabain, tiket ko asawan. Kapay day tarupam, kaslamat ada kasurun mau. Nagpakadunga kami kini, usip. Napan ko inaram di balasa nga kahit kong armain. Kate, Isumot tinangaram di balasa. na, ay, saan mo mapabasol di tao? No agkurso na damot iti balasa nga ibagbagam. Angim aguri ka, kasanaw ti panakisango ti balasa kada kayaw? Diyak man amo day di atao, angkal. Na, Naragsak mo't ang makisarsarita kini, usip. ay, ang mga no damot pa naggusto na kani usay. Dakla nagtagtagarin tamabainak. Huh? Ngamiti ka unga, makadandano ka kini, usip. Na, Anya ka di tinaramid mo kini ko araw ka. Takas lakagura na kausay. basol ko ka day. Nagpada kami nga agduyos iti balasang na natuyang. No kasta. Babae ti makagapaw. Siguro. Inawis naktumay tanapan iti balay iti balasang. Nagkuyog kayo anapan. Way na natuyang. Saan mga tagtagarin ni Chip Kwaraw? Siyak mo ti makisasaw iti balasang. Idi agawid kami ka di na makasasaon. No kasta. Sigurado aday ta tinagsakitan tinakam na ka. Kasanaw, kat agawam magayam ti arman na kuma. Kasano ko nagpintas mo ngamin? Iso a kursunada amutin na. Asino ay aday ta abalasang? Sa nga ili mo, daba ka huwana. Anya ka di tinagan ti balasang a kursunada. Sanday, angkal. Ha? Apay ka day. Ay, sandigayam tinagan na, day taasan yata. Ay, na beautiful mutlaan. Nagduyo sa kaya, no sana beauty paul. Ay, sus, ay, siya kumatikinadwam, tapno siguradaw. Sa bali nga minti ka kinadkanwa. Jakmat ngamin amaw. Uligan nakgayam day jay nga usip. Saan mo ang mapabasol ta padamot abaraw? Tinas ka nita, ipakita manapudno ka, tapno si katipilyan ti balasang, kasdi. Yan ay di aramida kang kay. Mapantan to iji balay da. Kasaritam, tapno maalukoy mo ang mga yatkan ka. Ay, wala man nga rodang kay. Ipakita iti day jay nga usip. Analalay nga kagaram ngam isaw. Ay, wala. Saan ka nga agsansanuong dita? Apay, anak kapanimid ka. Kasla na unag ti pampanunutam Talaga na unagantay. Saan ko makalay? Anya? Ay, awanlat di mo masasaw. Ay, anya ti parikot, tasulbarag. Nalaingak amang sulbar iti parikot kahit. Kanyang nga ron ti ramida. Tapno mayat naktibalasang antay. Kilatisak pa'y ti balasag. No maibagay kan ka, wano saan. Apay nga asi ka ti mangkilati santay. Sak mo ti mga asawa no bilang, sana si ka. Tapno makita ka, no maibagay matlaang aparakan ka. Dakat kastanantay. No ayat ti pagsasaritaan, ti masag nan ti agpilay, saan ka ta sa balay. Kasano no saan anasaya at parakan ka. Nawan to ti pabasulay.
Di sakmet lang nga nagpilay, anday. Anya ka diti pampanunutan pa ng dungaw. Ay, jay man imbaga ni Kuwarog, inteng. No asino ka no ti mga asawa, iso ti agpili. Ay kurik Saan na mabalinti sa bali nga agpili? Sungarod ti mga asawa di so ti agpili. Saan ka di amay mayat? No kilatisak pa nga umuna di babae. Ay masapol nga agin nayat ti dua amasatnan. Sakbay nga agasawa da. No adda ayat iti nagbaitan da. Di naragsak da adwa. Kas jay ba nang? Saan nga indiktar ti sa bali? Ang may mayat. No adda ta amang kita no asino ti asawaan na. Kasano ang makita mo no pilip di naman ay ayatin. Kasano, no saan ko akayat jay kayat na. Ha? Apay sikati mga sawa ta sikati agpilay. Ay, ang mga ngamin no makapili iti saan arumbang. Kasano kumamot nga amum ti rumbang para kan ko na. Di mo mat ammo ti babae. Adda ka di gatanga, Maray. Ay awan, Maray. Imbayak lang agtugtugaw ditoy. Nabayag basitan adi kainin Maray. Win nga road. Ngamnay. Saan ka di amay mayat jay imbagak nga urnusam dagitalakom? Latingitag. Ngam kasta mo ti kayat ko, Maray. Siya ti mangkit kita nga inaldaw. Iso ati kayat ko ti masoraw. Saan kat ati kayat ti sa balay? Kumusta ko, Maray? Long time no marites. Nay, mayat matikutiks mo, Maray. Ang may mayat no nalabasit. Saan kat agrain? Kay kayat ko ti grain, Maray. Ah, Iso nga iso ti pinilay. Yak mat korsonada ti nalabasay. Ay kunada nga rodan. No asino ti mangiso isaw ti agpilay. Correct! sige. Mapanak pay. Lola Banang, saan mabagbagay ti misuot mo? Ha? Adayamot maibagay ang misuot. Kuna ni nanang ko, nga awan ka no ti maibagay ang misuot. Iso ama di ti nakamisuot, tadaras a bumakat. Madi ka diti itsurak no nakamisuotak. Wala Lola, nagpintas ka, no saan ka nakamisuot? Ay maray awak ken ka nga ubeng. Sige, tasaan ako nga agmisuot. Oh, kita nyo, bagbagay yo ti umisam. Damagik man Lola, apay nga min anak kami suot kayo itay. Ay, kwa. Dagiti ngamin kukumarek. Isursurok ida, angam kunada ati kano kayat dati masurot. Saan kat ati kayat ko? Nga sikat yadda kayat na. Ngam iparit ti sa bali. Anya ti surotam. Jay kayat mo? Wano, kayat ti sa bali. Ha? Apay ngay, asyak matan ti pagdamagam. Katwan Lola. Tirik nam, kat isomay tirik nada. Nadamag mo ka diti napasamak. Hindi balay da bakit ko na? Ha? Ti balay ang nagdagusan ti napinta sa balasang angkay. Uwit ka na kan. Ay, ma'am, ada ka no si mangpet ijay alalaki. Apay no da si mangpet alalakay. Te kanu lalaki, ket asawa kanu da jay asan di. Day poon nga iti, nangguraam ka ni Usay. Anya? Pudno ka di day tangkal. Ay, puno ata napasama ka nga ron. Indala jay lalaki ni Sandy. Inyawid na kanon ijay lugar da. Ay. Awan nga rod ni Sandy di balay da nanahwanan angkal. Inkanto kita intap no mapnek ka. Naglokon nga iti jay asanday. Apay di na imbagbaga nga dagayam asawanan. Apay di na magmao nga da asawa na, di na pan kayo ijay balay da. Yusan angkal. Malagayam. Ang alangan mo't ano danunan mi ijay balay da kat damdamagat kitay no at da asawa maadeng kuna. Ay, wunan niya. Ay, day kakiting kadamdamagan nga agpaiso. Ay, kababain to the people.
Kit, nadamag mo ka din tinapasamak? Nampasamak Tingay po tinangguram kanyak. Ay, pasensya ka, Chip. Ang damot gayam asawa day di asanday. Mayat ti panakisango na idinapanta. Ang damot gayam sikrito na. Kita, awanan da di abalasang. Ay, isaan kayang abalasang? Tada asawa na. Ano nga tamanin nga da maisaro nga balasang dito'y lugar tayo? Sakbay nga armon to ti may sa abalasang, Chip. Uno, babae. Damagampay nga umuna. O, adda asawa na uno aman. Uwan nga raw. Nailawaan ta iti kinapintas na. Kwarog, adda ka no babae asa nga ilin ni Maria di taamyanan. Amang ano'y bagamanan nakilatisam nga umuna. Sakbay nga ipaari mo kanya kantay. Ay saanen, adda kan amang kilates. Amang ano ti kayat ko, kat saan mo mat akayat? Itaman pa yan tay. Hindi ka labas, numabalain, ti kayat mo lang ti masuraut. Agpaiso tinaibagan ni Lin. No asino ti mangisuot, iso ti rumbang nga agpili. Iso anadlaw ko nga imadayo dagiti ko kumarek, ta ipapilit ko ti kayat ko, no adda makitak nga aramidan da. Tunggal tao, anda bukod na pagisman kan pagayatan. Respetuin tayo dayta, anday. Pudno dayta, Kwarog. Ay, mapanak to kadagiti ko kumarek, kat agkidawak iti pasensya kadakwada. Ken baliwak ti kababalin ko amang ipapilit iti kayat ko. Ay nanabanang. No asino kano ti mangisuot, iso ti agpili. Saan adiktaran? Sakbay ngagdilaw ka, kitang pa'y tabagim sakbay at ibagiti sa bali. Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni J.R. Lanuza, di Tadingras, Ilocos Norte. Happy birthday, J.R. Ala sigay! Dilan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Manong Kwarog, Aw, limabas ka itay. Ita, lumabas ka manen. Apay nga karasubli ka? nay, payadamagamaday. Nakaskas daw ka day, no magnaakat dalan mo't ditawi. Saan adalan ti sungbat ti saludsod ko, Manong? Papanam ko na. Ay, saan mo nadamagain? Mapanak iti maturong ti sakat. Nagalas asungbat. Magmag nakakadilatan nga awan masnop a papanam? Napay ngamin na kayat mo amamuan. Kunak ngamin numapan ka iti balay tinakitak abalasang. Ha? Nakakita kami ti balasang ako nam. Ibaga madagaos, tayo nakman sirpatayin. Agpay sugayam ti kunada. Nga alisto ka no adda balasang. Ngam no trabaho, masadot ka. Yay. Ay, sursur ka la, sursur si Kakwaraw. Imbis nga umay na tulungan, di bangkag ko. Agan anos kayo kadipay nga agmula. Ha? Agsibaw kan agapit iti bangkagyawang kail. Inak ngamin agpasada. Daytan tumit sadot mo. Daytala pasada ti bagbagam. Awan mo nga ron makita kwarta, may mapasadaan. Adamot basit Adamot karga ti pitakak a 50 pesos. 50 pesos lang. Kasano nga no makakita ka iti na pintas a balasag? Ada pangasawa mo? Ano? Si kantumiten ati aggastos para kanya kang Iso nga iba nga katulungan nakap no. Ada pangasawa mo to. Umay kanto ka ditulungan, noeng kaaglako ang kail. Ha? Uray da ito pitakak ti pangikargan, ta iti mapaglakwan. Ay dinakman lukulukwit. Dahil pagbalinin akas laubing awan manaknakim na.
Gumatang ka man iti lakok a prutas, kwarog. Anya ka diti prutas sa lako maya kagawad. Lansones kan rambutan. Gumatang kan. Nanda ka di free taste na. Dapat no gumatang ka Di la ko ma-free taste, di kayat ka. Naglalaingam ngay no di ka gumatang. Samo dawatan ti free taste ti lakok. Awan namin kwarta. Anya, adda ka di nga agtugtugaw nga mawan kwartam. Kasano nga da kwartam kat di ka mat ngami nagtrabaho. Makapasandot mo trabaho kagawad. Edi simmadot ka ngagtrabaho. Simmadot ka kadimat amangan. Ay, saan may kagawad? Di ka mo't kano agpaspasadan, kwarog. Makabanog mo tagpasada, anday. Di ka kadi masikuran nga awan kwartam. Ikandak man nga ro diti kwarta kanday. Apay ko mga ikan ka, saan ka mo't amasakit tapno ikan ka. Ingkakit di agpasada, tapno ada kwartam. Ay, adda ko mamababtuog aswerte. Mamati ka, iti ibagbagada amanabto og aswerte. Ay, no nasadot ti maysa a tao, kinamalas ti manabtoog. Agswerte aktulay nga, anday. Kasano ko mga agswerte, ti saan nga agtrab-trabaho. Apay ngay masidag ka dito'y ayan ka, usi kang obeng, Itaypay lang amin na nakita ka nakatugaw ka dito'y, manong. Adda ka di or-urayam? Awam, mate. Magur-urayak man iti grasya. Barang adda sumangpait. Anya? Agur-uray ka iti disgrasya? Grasya, kunak. Sana disgrasya. Awan lat amok amauray mo dito'y. No saan na disgrasya? Kasano ko ma-disgrasya ako nam? Awan ti sumangpat dito'y amang tad iti kanam. Taawan mat ti aramidam. No di agtugtugaw latan. Ay, kaskalagsa o abangit Mano ka dititawan mo malaw? Agahawid ka kita ni Jabalayaw. Damag ko akursunadam kanu balasang ni Paris Sibyaw, kwaraw. Ni ka di sa laod ngaglaklako iti bananak yaw, tatapulaon. Wen, kwaraw. Kayat mo ka di da balasang. Alam maksang agpaiso bareng kayat nak. Ibag no kayat nakadayjay kat sadot kamay. Apay kumadi na kayat kat natairak may tata. Nataer ka ayamay. Di kinasadot mo mat ti agwarwaras dito'y kabildatan. Isungawan ti mayat ken ka balasang. Sino tinang ibaga iti kasta, tatapulaon? Masapul pa'y ayang nga ibagak no asino tinang ibaga. Haduda mo't amang ibagbaga. May sapay ni Paris Sibyaw. Apay nga nagsadot ka. Anya? May samot ni Tata Sibyaw nang ibaga iti kasta? Man, tarmak man di anak na, tamakita man. Madin sa tipanggap mo Mala, armam, barang kayat na ka. Nay, si kamot ti masabat ka, una na to yan. Adda ka di masapul mau, takas laad da ibagam kwaraw. Nakitam ka din ni Salaud no nagawi dahin. Inak man sa rungkaran ni Balayda. Itaman pa'y anak kalagip ka amang sarungkar kin ni Salaud. Kasanaw, italang mo't anak itak ti kinapintas ni Salaud. Nabayaga ngaglaklak ko iti bananak yaw. Itala nga makitam. Nga raw. Ay, masigurado nga do ti kwarta ni Salaud. Tanagagat nga aglakaw iti bananak yaw. Si Kangay, adda ka di mo't kwartam. Standby ka lang mo dito. Kwarta namin to adwa ati kwarta ni Salaud. Kasano ko makwarta yu adwa? Manong kwarong, nayaw awan kan samat. Pagkunamot na yung awanak. Agturong ngamin ije bangkag di dalan, anaturong mo. Sigud mat amasadot ka mapan ije bangkag. Isong awan na ka na yun ti kwartam.
Kasano nga mo mawang kwarta? Nakitak ti pitakam idinatinag mo. Awan karga na kwarta. Nakupin-kupin apapil ti linaon na. Abaya pinakibiyangan ti pitaka. Saan ko a pinakibyangan, Manong? Kinitak lang idinatinag mo. No adumat lang ti karga na. Ay, malagip mo, di pa nang isublikkan ka? Abay nga ron na kinitam. Inik kang kangaraw, di ti pamalubos mo amang kita. No di mo kaya tamakita ti sabali ti pitakam, Manong Kwarog, alwadam, tapno saan amatinag. Imbaga, tain sublik pa'y, oray awan karga na. Yay. Kwarog, naggapukan samot ijay balay da sa lod. Unantay, ngamjay mo't lako na ti asikasun na. Sana siya. Ay, kasano nga asikaswen na ka, katawan mo't pakairanudan na ken ka. Imbag jay lako na taad da kwarta na numakalakaw. Napaingawan pa kay ranudan na kanyak, ako naman tay. Apay, mabalin na kakade nga ilakaw. Yan ti mate. Kaya't mo asawain, napatpatagtila ko na asabangam iti siya. Saan kaday anak ko nam ajay lako na ti asikaswen na tamairanod ijay. Sika ngay, anya ngay kumati pakairanudan na ken ka. O di tulungat iti trabaho na. Tinulungam kade, idinapan ka ije balayda. Saan tasan kami pa imot nga agasawa. Oh, impakitam kumati kababalin mo, idinapan ka ije balayda. Di mo pa'y tinulungan. Impakitam ti kinasadot mo. Ay, uray asino mo't ababai saan da akayat ti sadot. Balin ka din nga ibaon kay di balay da sa laod, malaw. Anya ti aramida kije balayda manang salod, Manong. Ingkaitad kan kwa na da ito'y nakasubray. Ha? Nakasobre? Kwarta ka di, Manong? Saan? Surat da itaoy. Apay nga ibaon nakpay amang tad iti surat. Masadot ka mapan ija balayda. Iso nga ibaon nak, Manong. Mabainak nga rod amang ibaga asangon sangaw. Iso asikan ti mangidanaon. Mabain? Wano? Masadot ka. Na? Ha? Ada ayamot ti kasta? Agaram? Ngamang ibaon iti sabali? Ha? Manjak, Manong? Ha? Ditakan? Yan. Ay, nadamag mo ka din. Dakil kanugayam ti urnong ni Salaot. Babaan iti panaglaklako na iti pananakyo. Sikakit, awan pa urnong mo. Ay, mapan kumankit di armain. Tapno mairano dak iti urnong na ang kail. Ha? Ay, di ka lang babain. Diyay la urnong na ti makagapaw. Tapno armom diyay tao. Nasirib to'y ka na kamangkail. Masapul ti sirib itapanawain. Tapno adda pa kay ranutan. Ay, saan anasaya at day ta akababalain? Armom diyay tao? Saan mo mat ngay ayatin? Tilagayam urnong na ti prospect mo? Kasta? Di mo't masursuro ti ayatang kail. Kasano no din nakamasursuro nga ayatin, gapo iti kinasadot mau. Oh. Uray basta ka na yun nga ikan iti kwarta. Ay, laglag. Awan puli tayo akasta, nagluko kan. Sikakit din alalaki, ti biyagan ti babae. Oh, anya ngay kwaraw. Inaram mo ka din ni Salaud. Alis tuwam tapno di da ka maunaan ti sa balay. Intantuman kitday, tatapulaon. Ay kag, mangawit ka nga rod ay ti may sabulig asaba. Taipan mo ijay, tapno maayayo mo't kan ka. Ha? Ay, day takot nakawitak iti saba, mapanidya balaytan. Uwan tapno maayayo kan ka. Alangan nga ima-ima ka mapanidya balayda. Kaya't nga gawit iti saba. Intumkwan, ibagada akas lahak baka isa nakawit iti saba.
Ibaon mo tuman ni Kwarog, tamapan agteba iti saba ije bangkag. Nakitak nga ada natangkunanan. Apay nga, adi mo pa'y laimbaon? Ay, imbaon ko, ngam saan mo't anapan. Ay, masadot man siguro na. Ay, naglukon day jay akwarong. Sadot. Manipod ko na akayat nanti mga asawa, isupay ti panagbalin na asadot. Sapay ko na naan ni salot ti kayat na. Kat no naggagay, day jay abalasaan. Mamati kamat akayat ni salod. Ay, amudan ti kinasadot na. Ay, sa una lang ti kunana amapan na armid. Ay, saan mga gunggunay. Nalaing-laeng asumao ni Kwarog. Ngam nakurang iti aramid. Binasted na kakadin ni Manang Salod, Manong Kwarog. Kasano ko mabinasted na, kadyak pa'y matinaram. Ang amintun rabi ay, mapanak tarmekaon. Nagladaw kat day nga ipapan mon, Manong. Abay, anala daw ako nam, kat nasa papay mait. Rabi ay, ti ipapan pa ng sarungkar iti balasang. Saan na mabali na mapan mo sa rungkaran? Tanakitak ni Manong Kiko, at tultulungan na nga gawit iti sabang ay banana kyuda. Ay, di na sayaat. Tadakaduhan na para away. Tayin to nagasawa kami. O di ibabaon kumatay taki ikaw. Sana sakti para away. Mabalin kong tupay akisto-kistungan ang dayaki ikaw. Ay, agninong kamay agninang kamay ni Antay. Sino ti agkasara pagninungan kan pagninangan nyo ang gail? Daki ko kin salud. Ay, nangayad kanukay, ti kalaysadan to ang mapasama. Abay ngay. Ha? Kito para kanya kumani sa loud. Ada ka di aramatam, nga kalaysa, uno pang ikalaysam kin kwa na. Ado kanugayam ti urnong ni Kikaw. Baban iti panagmulmula na iti saba. Nalawagayam ti kasabaan na di ta kabangibang apuraw. Kayat mo asawain. Iso ti pagapgapuan ti lutluto ni sa loud asabang gail. Pwede. Ikakit agmula mo tapno at damat apitang mailakaw. Saan aday tasadot mo ti in-into na rin? Aman nga rudan tinamnamakin ni sa loud. Ikalay sa mo to ni Kikaw. Ura inaram mo. Sigurado mo't adi nakakayat. Tawan pa kairanudan nakin ka. Aggagat ka na. Tapno makaasawa ka mo't no kayat mo. Ay, Kwarog! Kasano amaayayo kan ka ti babae, kat sadot ka mat. Aggagat ka, tapno makaasawa ka. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Ni Kapitan Inteng. Enteng, saan ka de nga itajay kunada bakuna dagiti nataengan? Uwan ka no. Bakuna kontra nyo mo niya. Masapul nga raw nga agpabakuna ka mait. Kanayon ka nga nga agoy uyak kay. Ay, nasakit ti bakuna. Sa paigurigur ko pa'y. Ay, saan ka kumaakas laubeng akabuteng nat agpabakuna? Ay, bakuna dita. Ingka agpabakuna, ano kayat mo? Masapul nga agpabakuna ka mait. Sapay makaalis ti pneumonia. Ay, maudi ak ngagpabakuna. Ay, rumbang asikati umuna, tapno tuladan dagiti tao. Sana ka makapabakuna, kasana pa'y matasinyaw. Wen, Kwarog, dagiti laang senyor ti mabakunahan. Kurang sa dagiti agas nga yugda dito'y barangay hall. Malagip ko pa'y laang. Di pa nagbakuna da idi ubingat. Kasano ko maamalagip mo, no maladaga ka pa'y iday? Saan? Elementaryak iday. Apay, anya ka di ayati inaramid mo. Idaadain may nagbakuna idi pagadahalan may. Timarayak at imulyak iti bayabas na mabutingat. Saan ka nabakunaan? Nakita dakdag iti kadahalak.
Kat imbagada iti mistraw. Imay mo't jay mistro may kat pinaulog na. Ay, takrot ka matgayam, edi ubing ka. Idi masidag jay mang bakuna kanyak. Inruar ko ti palasiit ka o kat nagsanaw. Sabat ti masabat ka, marituyang. Wan, pare Luciao, naggapuak man ije istor ni Salaing, kat adda na damag kaw. Mapan kanu amin anataengan ije barangay hall inton biga. Apay da ayuda? Saan nga ayuda? No di ket bakuna kontra iti pneumonia. Ay, bakuna. Ay, nasakit da ita. Ano sa mun aje sakit na? Basit laeng may ngem ti agsakit ka iti pneumonia. Ay, isanot kong tupay da ita anyo mo niya no masidag. Ay na makitam nga rod ay ati pneumonia nga umasidag. Mariknam tulaengan inton aguyak ka iti kastaunay. Sapay no siyak ti aguyak ket uray akla agkapsaw. Agpabakuna ka kadima it maribanang. Amin tayo senyor, Mare. Rumbeng nga agpabakuna. Apay nga taaje da dumaan na bakunaan ket agsaki da meulatta. Kas kuma iti kamuras. Nabakunaan met ti ubay ngem agsakit dalata met iti kamuras. Saan amaliklikan day tamare? Agsakit da nga agpaiso. Angem, napigpig sa tinaturalisa ti bagida alumaban, ngem kadagiti saan anabakunaan. Tanabakunaan ti kaaruba mi nga ubing kontra iti kamuras. Ngem apay ngay anagkamuras meulatta. Napigpig sa tibagi tinabakunaan alumaban iti komplikasyon nga itden ti sakit. Iso nga da bakuna. Wen, Mare. Dakkel ti maitulong ti bakuna kada tayaw. Taalukuyek met nga rod ni badung ka nga agpabakuna. Awisen ka nga umay agpabakuna inton bigat, manang. Apay kadaya masapul day ta bakuna. Panang salaknib iti bagay. Maymayat no mabakunaan. Tapno saan tayo analaka amaakaran. No adatay tay sakit dito'y lugar tayaw. Kasta ka day. Agam kabutang ko mati ma-injeksyonan. Ay no agsakit ka iti pneumonia ay nariglig at ima hospital. Sana ka din ngagsakit no mabakunaan na kagawad. Saan na akayat asawan asaan kan ngagsakit. Ngamtay na kunakon itay, napigpig sa tibagem, alumaban iti sakit. Natangan ka dilang ti mabakunaan kagawad. Wen, manang, para iti senior citizen laang. Amangan mo't numadagdaga kamatay numabakunaan na kagawad. Hey, saan akasta, manang? Ado, matan tinabakunaan iti napalpalabas, iti kasta abakuna. Katawan mo tida kasa napasama kadakwad. Kwero, ipakamuyo amin kadagiti nataengan ta umay da agpabakuna inton bigat. Na. Diyan lang mamati nga umayda. Ha? Apay ngay? Lamok namin. Kabutang dati agpabakuna. Di ka man. Siyak to umunang agpabakuna. Naturedak. Nga tangkail. Naturedak. Kita kao, pati kao. Na. No hindi ko kita, hindi ko pati. Naturedak. Isugagtal na kadita. Mabalin la ko mabakunan dagiti san pa asinyaw. Siya kung ti kaunaan ngagpabakunang kay. Ay, di ka man. Nabukmat ti inaramid mo, edi ubing ka. Edi ada agbakuna, edi iskwilaan nyo. Ay, idi lang da iti angkal. Sanitan. Abangan no sikat ti umuna asumyan. No makita, dagiti umayan nga agbakuna. Nakasaganan ti pakaangayan ti bakuna. Nasayaat. May mayat no masapa amang rugay, tapno saan anapudot. Nakasagana mo dagiti barangay health worker. Si kanto ti umunang agpabakuna, Ay, ha?
anya, sakti umuna ko na. Apay anas daaw ka. Kwa, Igaraw mo ka di manan ti kinatakrot mo. kwa, saan nakatakrot? Katno sakti katuridan a kapitan, o. Panagnakam nga ruday ta sa asi kati katuridan a kapitan. Mapanagnakan taw, ti kinaturad ko inton biga. Ala, intan ijay barangay hall. Tumulong ak kadagiti BHW amang isagana kadagiti agpabakuna. Apay nga umay kapahikit nagadumot ti BHW ijay. Apay kit din asa anak nga umay kat agpabakuna akmet. Ha? Siyak ti umuna. Tapno tumulad dagiti daduma ang mabutbuteng nga agpabakuna. Anya, sigurado ka asikati umuna? Katun uray si kamet. Agidanta. Ha? Makita to no sa anak abisay. Amumat, sakti kapitan. Adulakit diti asikaswag, iti barangay haul. Apay ko mga ado ti asikaswam. Kat saan mat asikati agbakuna. Kwa, basta ado ti asikaswag. Kita kadagiti aglutaw para kadagiti bisita. Isu nga rod amayat no umuna ka. Tapno inton malpas, mabalin mo akitaan dagiti agluto ako nam. Ado nga rod ti aramidag. Masapa mo't amang rogay. Saan arason day tamang kita kadagiti agluto ako nam. Tatalo siya, Yung kayo nagpabakuna, at dandagiti agbakuna. Napangataman, di bakit ka di barangay hall? Ha? Saan mo nga amaw no napananti ka balay maw? Napanak pa namin nagpalinong itinwang, kwaraw. Sumarunukan to nga ro di barangay haul, tatalo siya, Agdigusak pa'y atap no sa nakababain itimang bakuna kanyak. Mga nuna ang dudak, akas itinwang nga impalinong kaw. Apay, sinakayam ayatinwang maw, tapno kunam nga agpada kayo iti payaon. Wala. Tanay, saan matamag na, sumalog iti turaw, iswa sinakayak. Isumit laga mga agpada kayo iti payaon. Mala, yung kapengarot agdigaos, sakbay ngayon kagpabakuna, tata. Parituyag, nalpas ka ka din ang nabakunaan. Ayun, Maray, nakipila kami itayon kin ni Maribanang. Nasakit ka di iti bakuna. Pero may Maray, kasta unay nga ut-ut na. Masapul nga iturod mo, kisakit na. Ay, sos. Yak samot kaya ti mabakunaan. Saan ka diyan nasakit? Rinaba ka lang. Kasla ngamin nasakit. Ay, unay kan, Maray. Tudukla ang injeksyon. Kabutang mau. Nalpas ka kaday na nabakunan, paray. Ado pa'y titamtamingig, paray. Jak pa'y masangaw ti agpabakuna. Payam ka di pa'y nun niya banday tangararamigan, paray. Intakidyak pabakunan. Pauna pa'y dagiti daduma, paray. Una siya tundi mauday. Nalpas ka numot tayo na maribana kan marituyan. Inalpas na kaya, paray. Isumit ko na dahi tayo, paray. Inakmat tayo na magpabakunan. Masimot na nakapilan. Si kalata, tada pa'y ngamin pakakumikumak. Masit ka nun tiagas, paray. Ang mga lumaybusan ka. Sa nabalita dan tumanin. Nasaya at lumaybusan. Nakabutang ko ti mabakunaan. Anya ka di ti masapul mo, manang. Yapay ngay din na bakuna, anak. Aguri-gurak mo tan. Madin siya mo tinay bakuna kanya. Ay, gagangay ti agurigor. No mabakunaan, manang. Kaya't asawon day ta, nga agkuri ti agas anay bakunakin ka. Kasta. Ay, kunaklakit din. No pagsakitan naktinaiba kuna kanyak kagawan. May katumat laang day ta gurigor mo, manang. Agtumar ka lang iti agas apara gurigor. Kunaklakit din no matitisasadak.
Gapuy iti bakuna da kanya. Ikan ka, iti agas, taagawid kan. Kat maturog kan, kalpasan, ama katumar ka. Ay, huwag kagawad. Katagyaman ay, enak man nga rutay turog ko. Tanay malaminak mutan. Kunaklakit din no anya itayon ti marikrik na. Gagangay day ta kunakmanan, manang. May katumatlaang, saan ka madanagan? Saan kamot kanugayam ang nagpabakuna, Inteng? Kwa. Makumikumak ngamin. Makumikom, wenno imandar manen ti kinatakrot mo. Sa anak atakrot. Awan takrot kanya. Siyak pa'y lang ti katuradan a kapitan kunak manan, nay. Ay, agsakit ka lang itinumunya. Ilasin ko amin nga arwatem. Ipan ka pa'y ija ospital, ta ijay ang ma-injeksyonan ka iti ado nga agas. Ha? Ay. Adayo kanyak na itaan numunya. Amon ayat ti sakit alisyan ti kasken ka. Uray anya ti kasasaad mo iti biyag. Uray anya ti saad mo. Awan pakawanen ti sakit. Salbag ngamin da ita asakit numunya. Ito no ko yung palapal kaon. Ay, di ka man agin lalaing, Inteng. Sapay takrot ka man. Napay ngaglaladot ka matanang kail. Anda ka di sakit mau. Sapay na pan nakitsinda ni Antay. Kasla na banugak. Ha? Nadagsan ti baro kong ko. Nabara ti bagek. Ha? Aguya kakpay. Ala, angkal. Sintomas mo tinumunya daytan. Ay, delikado. Ang mga numakalis ka. Kadurmanyak no ada numunyak. Ay, saan ka kadurmain? Nga mabuto nga kamalisan ang kail. Narigat ka no ti kasta. Ado nga injection sa mo, ti injection dakan ka. Ay, nga ta. Ado nga injection kunam. Wan ka no ang kail. No saan ka pa'y ang makapangan, dextrosan da ka pa'y. Ha? Ay, nagsakit ti tudok ti dextrose. Ay, natakit na gado nga injection. Nagrigat ti ado nga injection. Kinabutang mo ti may salang at tudok ti bakuna. Gumado nga injection ti pangagas dakin ka, numanumunya ka. Yay! Ay, Saus, no sumangpot nga antay, masapol nga ipandakan di ospital. Nati ko na ti Dr. Dungaw. Adda ka no pneumonia. Inak gumatang iti ado nga injections, kan gumatang akpay iti dextrose mo, tanakapsot ka. Da kayat ti injection kun dextrose. Ay, no saan mo akayat? Kasano nga rod nga agimbag ka? Kwa, agimbagak tulat ta Ti impagatang ti doktor nga agas mo, masapol at umaram. Tano saan ka nga agagas, matay ka. Matayak nga taaya. Ay, nakapsot ka ako nam. No saan ka nga agagas, awan papananda no di kumaraw. Ala, panawan ka pa'y tainak gumatang iti impagatang ti doktor nga agas mo. Kastamutan, agumatangak iti dextrose mo. Brigad gayam ti saan ama bakunaan. Iso nga inton maminsan, agpabakuna ka, no adda agbakuna kontra iti anyaman asakit. Ewan, saan akon nga agpambar. No daw may agbakuna iti barangay hall. Katwan iso asaan ka unay nga agtaktakrot no maipapan iti bakuna. Santon ama ulit. Nagrigat ti ma-ospital. Agpabakuna akton. Ay, rumbang laeng. Saan at itakrot mo ti agado? Ha? Laklakayan ka. Ay, Kapitan! Kinabutang mo ti may sa at tudok lang ti bakuna. Ngam, at adumat nga injection kan dextrose ti kasukat na.
Saan arumbang akabutang ti bakuna? Ala sigay! Didon! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Nudyak agkamalay, nakaasawan ni Kwaraw. Pagko naamot, maray. Nasa unita siya kanyak, anapan kano ni Kwarog ije balayta. Adda kano inarom na balasang. Kapinano ni Tasya ti balasang? Kaanakan nansa. Saan nga ta adya imay gimatang iti tinapay dito, idi kalman, maray. Ay, daka mo amaray, ngam atidug kano ti buok na, ngagduduma ti maaris na. Nakulayan. Wen, misti sa negra iti panagkitak. Tano puro kumba a negra, di ikulot kuma. Ngam saan mat? Numisti sa negra. Nangisi nga raw. Napintas. Ngam Tagalog mati sa una. Saan samot ang makasao iti Ilokaw? No di makal ijay Manila. Saan nga rod ang makasao iti Ilokaw? Ngam no agbayag dito, yung makasursuro mat nga agsao iti Ilokaw. Enteng, nadamag mo ka di kunada, nga da ka no sirsirpaten ni Kwarog abalasang. Ay, ada aya? Ay, nagkapoy kan adom ngag iti damag. Saan ka din nga imbagbagan ni Kwarog kan ka? Ay, nagloko na Kwarog. Itaman pa nga da isekreto na kanya. Ay, ang mga no ada kadwa na anapan. Iso asaan nan nga imbagaken ka. Nalabit Angam, asino ka no ti babae nga idungaw. Sa nga ili ka no ni Tasya. Misti sa negra ka no. Ay, makamanugang tangaro din iti gatas kape. Ay, maigasatan na nga ta. Ang mga no agpatinggaman mutan iti sirsirpat. Adamat kan kuha na ano kayat nanti mga sawa. No agkapoy ka pa. Una anda. Sirsirpatam ka no, madya ka na kanina Natasha, Chip. Pinadas ko laeng. Tay ko na dangarudan. Ipalapal ni Ayat, barang maisalat. Ngam, napudno ka kadi, tinadya balasang. Napudnuak no kayat na. Ngam no di na kayat, awan mabaling kao. Iti kasta sa kaslapalpalaran sa amot, ti panagaram mau, Chip. Pag kunamay, abay ako na mapalpalaran. Una, tako na mga ipalapal, barang maisalat. Sanggit dahin, at damot armam adi nakagayam kayat, sa bahali ti sumbatan na. Sa bagay, at damot kit di kalintigam, Chip. Angam, at da ka di amaw, akadwam amang serserpat iti balasang. Dahi tatisan ko nga amaw, saan ko matabambantayan. Ay, masapul nga gridam ka, Nungay at dagam sa bali dita amang serserpat. Papanam, Joan. Kaslamapan kamot agaram. Ing kami serpaten ti balasang akaanakan ni Natasha. Asino nga'y ti kaduam. Kat agmay-may sa kamot anasabat ko dito'y dalan. Kadwak ni Chip Kwarog. Isu ti mangaram iti balasang. Kasta ka day. Dua kayo nga agaram? Ay, sige para makita no asino ti sungbatan ti balasang kadakayaw. Sana ka agaram, nana, nila Chip Kwarog. Awan mo dakes na, uray si ka kitagaram mo. Sa bagay. Inakon dyan, inkamutang. Sige, nana, tainak man dagasan ni Chip Kwarog iti balay na. Kwarog kadakan. Apay dagita sabong ti kalatsuchi? Mayat ka no asagutan iti sabong ti balasang ang kail. Day tapay mo't aklasit sabaw. Naggapo iji Manila, di sabsabungam, saan aya? Unang kail, sapay tagalog. Tagalog? Wine, sapay agbudal ti dilak nga agsao iti tagalog.
Tagalog lang. Agbedal ka pa. Baliwam data sabong nga isagot mo. Sabong ti katunay. May bayat tapno si daan na. Mayat nga tanggal. Ay, wanggayam. Sinagutam ka di mo't idi ni anti ti sabong ti katutay. Saan ko asin nagutan di ang time? Pinikot nak ide. Pinikot ka today? Salbag ka? Ada kamot gayam dita. Rabak ko lang da, Jay. Ay, numang rabak ka. Jay agpay so ti ibagam, Ha? Saan kang agparbo itisaw, Kwa? Ibagam tipod no, kani kwaraw. Kwaraw. Saan pinikot ni Antim? Kung naglagi dinupod no apinikot na kangkay. Kwaraw, napasungbat mo ka da, hindi balasang armam. Ay, saan pa'y nana? Ay. Inton aganak kayaw, puro nangisit daw. Ay. Apay anak ko nam ti kasta. Katsanak mo't anang isit Ay na, kunada nga raw, napigpig sa kanuti darati mistisa. Nga ta. Won, ay na. Ay, kaslanto kang isit ti lungboy, dagiti agbalin nga anak yaw. Saan nga min amabalin nga agbunga iti bayabas ti lungbaw? Ay, lumabalain. Saan kumamot akas iti kang isit ti lungboy ati agbalin nga anak ka? Iso nga agpanunot ka, kwaraw. Nagsama ti pampanunotam kwaraw. Ay, kas kadalem ti di matukod amay-bay kagawad. Anya aya ti di matukod ako nam. Kaya't kun ti mga asawa, ngamdya kaya ti maadaan iti kasla lungboy ti kulay na nga anak. Di ka maawatan? Pudnon sa timbaga ni nanatuyang. Nganya. No mga sawak iti mistisa, di bagat nangisit to amin nga anak may. Iti ka di ka anak ni Tasya, tidakda ka matam. Kasta nga raod. Iti day ta anak ko nam, kaawatan asaan anapudno ti panagayat mo iti day di abalasang. Pagkunamay. No ay ayatem ti maysata o saan at resulta ti panunutem. No di ka ti panagayat mo. Tinapudno nga ayat, awan ti pagdanagan, ken kaamak mo. Iso ako nada, abulag kano ni ayat. Di ka kadipay mapan iti balay ti ararma, uno sabsabungan. Pudno nga tatimbagan ni kagawad. Asahan ka no anapudno kini adeng. Apay ana ibaga na mo detakan ka? Imbagak nga main, adya kaya ti maadan iti kaslalungboy kang isit na nga anak. Madi nga minday ta nga imbagam. Kaslalinais mo di tao. Gapoy ti kasta nga imbagam. Saan kumot alina isang gal? Mamati asaan apanagayat ti mariknam iti balasang. Nudi ka panangay-ay. Pagkunamot ang gal? Agsipot na di nakapay mo't sinungbatan. Iti mapasamak iti masakbayan ti napanunot man. Ti maadaan iti kunam akas lalumboy nga anak. Nimot nga minanatuyang ang gal. Tama na, ti mangipakita saan ka anapudnaw. Saan ka amaawatan? Nusyak ni kwaraw. Jak lakit di kayat di ka anakan ni Tasya. Nay, anya ti saan mo akayat ken kuana? Ay namaray damagampay lang. No adda matam, makitam ti makagapaw. No ti kinangisit na, ay okay laeng kanyak, maray. Ti ugalay mabaliwan, ngem ti kinalaad saan? Ay saan mo't analaad? Nangisit laeng mait. Nay kati panangisakit mo, iti day di babae, maray. Ibagbagak laeng ti pudno. Anya kumano nangisit. Ti importante, nasaya at ti ugali na.
Kwarog, kunak man no ar-armom jay kaanakan ni Tasha. Inaram ko iday, ngamukuan tay. Anya ang pudno ka day, anadismaya ka kunkwana. Diyan mo antay. Agpanunot akpay. Ay, numapilpilitan kamatlaang. Saan mo nga ituloy? Kayat ko mapanpasyaran antay. Apay la apasyaram, nuawan matla ang tirantam ang mga sawa kunkwana. Di pagpalpaliwan lang antay. Ay, saan anasaya at tikasta akababalin? Saan apagpalpaliwaan iti oras ti balasag? Inteng, nakitam ka din ti balasang akaanakan ni Tasha. Ay, nakitak idilim mabas ti kaanakan na. Jack mining-mingat. Bakit ba? Mas daawak nga rod, no apay anadismaya ni Kwarog. Gapulang iti panangublag ni Marituyang. Ay, nimat Marituyang, bakbaketan adi makainak-nakam. Nasa umog dungaw. Iso aday jay. Naupay ni Kwarog. Kunaklakit din no makaasawan ni Kwarog. Hindi, lumakayan. Barang to no adamanan sa bali masirpat na. Angem no kas jay nga uublagan, ay kasanungay ang makaasawa. Problema na daytan. Laklakayanan ni Kwarog. Marituyan, si kamot gayam day takaslag si amagmagna. Ay papanam, Nakitak anapan din ang isit a babae, ijay ni Marikwanang. Apay kumano nakitam. Mapanak ijay, kainak man kitain no anya ti mapasama. Anya kumangay ti mapasamak no mapan ka ijay. Nakitak ngamin ni Kwarog itay anapan mo't ijay. Anya kumangay ti ingkakitaan ijay. Ay, bakbakutan ka nga osyosera. Ay namaray, inakit na tapno makitak ti mapasamang. Paral, ada kamot dito'y arubayan ti Tersina. Why, nanatuyang. Ada ka di katangan di tawi. Adamot di tasango ni Marikwan ang dyan ang isit a babae. Gumatgatang. Uy, saan mo apigsaan? Mangag na ka. Oray mangag na. Tadi na mo maawatan. Tagalog mo ti sa una. Sa bagay, bareng di na maawatan, tatagalog mo ti sa una. Iso adinak anawaan nga agsaw, may papan iti day ta babae. Ay, mingak day ta babae. Katpudno tinako naman ang isit. Makapadismaya. Saan kayo nga agbagay ko na lang arudan? Bagbagakan kan Kwarog. Ang amnek, kita tinalyaw na tamag, tinangisit a babae, sakbay a pimanaw. Nagpipig sa tingiwat yo, anang lais iti babae idi kalman. Tinalyaw na kayo pay. Uray, tadi namot naawatan kagawad. Tagalog mo ti sa una. Uray saan na amaawatan. Saan arumbang alaisan nyo itiliklikodan na. Nanggag na ti bagbagayaw. Agpada kayo lakin ni Badong kung nga isakit yun ay babae. Saan apan nang isakit? No dikat makatao laeng ter aramidan may maray. Oray, tatay ko na ni Kwarong kadi na manawatan ti bagbagamay. Ay. Amoyo ka de nga idi madama alalaisan yaw. Kasla maawatan na ti bagbagayaw. Dengdenggen na. Nangag na, ngam di na naawatan, maray. Lumugan ka kaday, nana. Waun Kwaraw, tamapanak ijay ilay. Ngam na, sumungad mo tinangisit at tao. Aglugan samag. Naglugan nga tanga agpaiso dahi ta. Ay, amangan mo sa anak amay kari, makikatugaw kada kayo anapupudaw at tao. Ha? Amom ti agsaw iti Ilocano. Ilocano mat ninanang ko.
kabsat ni Auntie Tasha. Ha? Kasta ka day, makaawat ka magayam iti pagsasaungaylo ka. Opo, maawatak po. Angam sa anak ngamin anarwam nga agilokano. Nana. Ay, Lumugan kayo nga rudahin. Taintayaw. day, pinaramutan ti tricycle iti abay ti dakkel abalay, balasang kaw. Opo. Balay mi po dayta, Nana. Dumagas kayo Nana. Manong kwarog. Ha? Ha? Padagasan na kami iti balayaw, adeng. Ay, kwa, saan na kami akagurakin ni kwaraw? Idinto ta inuy-uyaw da ka? Ay, hindi po. Sabihin ko po sa inyo, no inuyaw yu ti padayo a tao, ni apo Diyos anang parswa, ti kasla inuyaw yu. Sabi nga sa Biblia, ti inaramid mo, iti padam a tao, inaramid mo mo't kanyak, kasta ti ko na ti apo. Ay, sorry, adeng. Nakulapan sa ti panunot ka. Pagkawanan na. Ay, sorry balasang kaw. Di na kumagurguraan na. Huwag po kayong mag-alala. Saan kayo akagura? Tano inaramid ko dayta, kasla ni Apo Diyos ti kinagurat. Ay nagsingpot ka magayam balasang ka. Ay, pagkawanan na. Ay, sana kun nga agoy hawi ti pada kataaw. Ay nanatoyang ken kwarog. Liklikan ti aguyaw, tagpapada tayo apinarswa ti Diyos. Alasigay! Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Ayan na nga, itay kwarta ba daw? Anya, kwarta nga ibagbagar. Diyan ngay maawat yung akwarta at tricycle driver. Awan pay, nya kalaki din na ya. Takada sumangpetak iti malam, bisulangan, ti damdamagan. Apay ngay nga awan pay, nagbayagan, kat kunada nga itangal daw ang maawat yaw. Nasukatan nga ron ti pizza na. Amuklatan kahit no asino ti mangsuksukat iti pizza. Asinaw ti mang suksukat. Ni parinti nga. Ni Kapitan? Wain, isaw ti mangitantantan. Tapno damot maalan na, bingay na. Kastaya. Unyarag, nilagbain. Tumawat kay den, ti bingay na. Kut saan mo't a tricycle driver. Mas daawak ka. Kapitan, damdamag dagiti tricycle driver. No, kaano da kano ang maawat di kwartada? Itantandaman nga rudan ti pizza na Di daman nga rod imbaga no kaanaw. Agong ungot dagiti daduma. Agud daki di. It saan mo't ada tayo ti mangitantan iti pizza na. Saan nga rod ang maawatan dagiti daduma? Asino ti saan na makawawat? Ni kabadong. Asino nga'y mati makaungat? Ni mutlaang kabadong. Kunakon kay. Isulat ta ti ado ti reklamo na da dya taaw. Ibagbaga na paikit di asika ti mangitantantan iti pizza ti panagawat da iti kwarta. Na! Basol ko aminan. Wan, Kapitan. Hindi lang makaururay mo't da dya ataaw. Sige. Mayan, ta ipalawag kuntukun ko na no agkita ka ba. Apay nga itatabadong. Iji ka bang ibang barangay. Naawat dan ti kwartada. Aya. Wain tatabadong. Ipaspasikat pa nga ron jay barkadak at tricycle driver di takabangibang a barangay jay 3,000 pisos sa naawat na. Nay, apay nga, dito'y barangay tayo kitawan pala. Panagkunam tatabadong. Imbulsa ka din amin ni Kapitan jay kwarta tayo. Ay nalabit a kasta. Imbulsa na amin ay. Ay sus. Isumatlagayan makanayon mo nga ibagbagaday ta. Agkukupit kahit na Kapitan. Ay,
Tsak lakuman imbut-butos ide. Nay, apay imbutos mo ay day. Awan tata. No jak kumaimbutos, naabak kumaa. Ay isa na mabaling nga imbulsa na day jay. Takwarta tayo day jay. Anya nga iteramidan tayo tatabadong no imbulsa na ngagpaisaw. Ay katkapkapak ah. Ha? Saan ka ngagbain? Pagbay na ngay, no kwarta ti pagsasaritaan. Bilibak ka tatabadong. Talagaan na puskol ti rupam. Ay isa na basta na puskol. Talaga nakapus-puskol. Kapuskulan nga rod arupa ah. Anggal, wadaman impulsa makwartami at tricycle drivers, irwar mo kumanta itad maun. Anya mga bulsa nga ibagbagamit kwarog. Ay, awan ti imbulbulsak. Isumot ngamin ti mangmang ko pagsasaritaan dagiti kabarangayan, nang runa dagiti padak at tricycle driver. Ay na, no adda din na imas kumantisidaan ita, no adda imbulbulsak a kwarta. Ha? Ay, unan yan. Bugoong. Ay? Ika man gumatang iti sardinas ki iti tersina. Tanay, awan si daun. Kayat mo tagsida iti sardinas? Wala. No adda kong maimbulsak a kwarta. Di papaitan ko ba? Oh. Ay, di dala makaururay dagita tricycle driver. Kaano nga tangamin ay asumang pati kwartami? Saan da pa'y nga rod nga imbaga? Tapno saan da pagpabasulin ni Uncle nang ibulsa iti kwartami? Ang moment nga opisyal no asino tinalaeng nga gistorya. Dayjay akabadong. Isumot na talaga. Awan mo't nga ruti prangkisa na ngagpasada. Kunamlan asino ngagsasao. Agasamban, ta ibagbaga nakit din nga imbulsa kanon ng kapitan ti kwarta. Ay na, no imbulsa ni Uncle ko ti kwartada. Saan ko sardinas ti ipaghatang na ita? Sardinas ti umay mo gatangan. Wain kagawad. Isulang mo ti kabaalan na agatangan. Ay, makitam day ta apanunot ni kabadong. Isulang ti maditi panunot na kabaranggayan tayaw. May salaang ti makunak. Talagaan narugit ti panunot dayjay akabadong. Nasken amalinisan na. Ay nasaya ta nagsabat na marituyan. May sasabihin ako. Anya dayta, kapitan. Ibagam ka ni Padong mo. Mapanay di barangay hall. Mapanaalaan di kwartada. Ay, adan, kapitan. Ewan, kasangsangput na. Ket inton bigat. Masapat, panagiwaras mi. Ay, Ay, nasaya at adan, kapitan. Kunak ano imbulsa maun, kat pinagbibingayan yon nga opisyal. Ay, hindi ko magagawa yan. Sige nga raw, kapitan. Tay bagak to kinibadong kaw. Badaong, aday bagakan ka. Iso nga umisam ka. Di naman pag-isam-isamay. Tadyak makais-isan. Sigurado nga umisam ka iti dayto nga ibagakan ka. Kanya day tayo. Maalayo ka nun inton bigat, jay kwartayo ije barangay haul. Ay, amo ko na. Naudikan. Amo maun? Wain, so, masapa ka mapanintun bigat. Naska na siya, tiyo mo na itipila. Ay, ay, nagragsa ka kaun ba daw hadan jay nabayagan nga orayan a kwarta. Anya, nabayag ng uray na kwarta. Kay talaga mo't ang nabayagtan nga orayan. Siya, tinagururay. Saan ka akaraman? Anya ti kayat mo asawain? Kwarta tulayin na jay. Bukbukudam manan. Day takat tiyak kayat nga ugalain si kabadaong managim bubukod ka. Ibingayan nakmut Kapay ko mga ibingayan ka ngay. Kahit sakmut ti asawam. Apay, no adda kwartam, malipatam nga adda asawam. Aglilinya kaya, tong maikan kayo amin. Siya, tiyo mo na. Apay nga, tatabadaw. Tasikamat ti umuna. Simingit kamot tayo. Apay nga agriri ka. Kit senior citizen ak. Nay. Iso adi tuyak sang wanan. Ay, sos, nagpasangaw. Awan mang nagkuha reklamaw. Ay na, kabadong, ije kaliko, to first come first serve day to. Ay, sana mabalin maray. Diyak kaya ti jay likaw. Siya, tiyo mo na. Di dagpaunan, nay, makaramang kayaw. Na,
naalangatan ni Badong ko jay kwarta. Nahala na, nanatuyang. Abay, saan pa yan nag-away? Saan pa'y nga raw? Ado kayo kanumot kat anangala. Siguro makipilpila pa'y laan. Sumipngitain. Iso ka diti ururayan. Wan, tanay, nasken nga ibingayan nak ijay kwarta na. Ay, gato na. 5,000 tinaala na. Alangan asaan na ka nga ibingayan. Ay katwan na, sapay kastoy nga awan na pulos abasto may ijay kusina. Ibingayan na ka dayjay. Di ka madanagan. Ha? Dayjay man gayam ni Tata Badungaw. Ay, wan. Apay, di nakngata nakita dito. Sarun mo maun. Tanay, nagparta ka magna. Wan, kwarog. Badong! Urayan na! Badong! Badong! Sa dino ti papanam! Badong! Ay, pinartakan na na pinagandar jay motor na, mare. Wan nga raw, kasla di na nangag ti panagpukaw-kaw. Apay, saan ayaan na pigsamaray? Nangagkunto pa'y manipod iji barangay hall. Apay nga'y anagdirdirit sumot taon. Sigurado ang mapanaginom dayjay. Kano nagtungtungan mi apagbingayan mi dayjay akwarta? Kat bukbukudan nan Ay, sapay awan bagas may maray. Di iso kumaday dyan, tigatang yaw. Una, awan pa'y sidaan may. Wano, amagano na pa nagpalingkay. At da kanyak tilistaan tinasken amagatang maray. Ay kat talaga nga rod nga intarayan na ka. 5,000 ko naman di kwarta na. Ay, an mo may dayta kwarta na awat mau. Amangan no, mapan mo adagos igatang iti... Arak! Ay, sanang kangil. Igatang ko iti turnilyaw. Tanalo kaya amin at turnilyo ti tricycle kaw. Manula ang matngiti, tornilyo. Gumatak pa iti pilid. Naingpis nga minin ti pilid ti tricycle kaw. Nasaya at ada papanan ti kwarta na awat yaw. Tainton nagpasadak manain. Sana nga agreklamo dagiti pasahiros kaw. Akarag-karag ti tricycle kaw. Kasta kumamat ti plano dagiti daddo maapadam at tricycle driver. Ngam ni Tata Badong, napanan samot ininom tinaawat na kwarta. Na, kaawat na pailang? Ingatang na diti ara. Unang kail, ado ti nakakita ken kwa na nga gininumi dyan ilay. Sayang la ang ti kwarta. No arak la ang tinapanan na. Talaga sayang ang kail. Awanan, mare, saan mo ang mauray ni Badong mo dito tersinak? Ay, wan nga rod maray. Saan nansan amalagip ti agaway tada kwarta na? Naglemesa diti arak. Imbag kumamit numalagip na ti gumatang iti kanin may. Agawid ka, anta iti balayo nga urayam. Ay, wanan amaray. No kumataadda ka, iti inawat na di kwarta o di inalam adagos. Ay, jakmut na panunot day tamaray. Ita, napan na ginastosan. Nagsak dagiti padak at tricycle driver na kaawat iti kwarta ang kail. Wala. Rumbang laong nga usaranda para iti pagsayaatan da dyan na awat da kwarta. Di datultuladan ni Paribadaw. Napan na inyinom adagos iti arak. Singarod ni nanatuyang amang namnama. Nga damot iawat ni Tata Badong Kangwana. Kanya nga iti mayawat na. Sakit tinakama. Makitak ti pan nakadismaya iti rupa ni nanatuyang. Awa din. Nagastos na amin ng kwarta na iti arak. Amuyo ka de, no sa dino tinagturungan ni Kabadong. Kapay ka di kagawad. Saan mo't kano ang nagawawid iti rabe ay? Nagpatpat nagngaruden naginumi jay ilay. Nay, ada sumbungan at tricycle. Tricycle ni Tata Badong dayda. Ingkaman sabtang, ang mga nunabartag, katiyawid mo iti balayda. Huwag kagawad. Ni. Talapusan naksamat ng tricycle na. Oops! Tagi ako na. Uy, Tata Badong, agring ka. Dandani ka na tinag di tatapang.
Ay, awan nga rad. Imbag, saan nakapagprinak? Apay kami na nabartag ka. Ay, naginuman nga rin iti arak. Damagang pala mate. Berberukan na ka ni Nana Tuyang. Ay, bayang mangyag-biro na itatuyak. Nagawid ka nga ruda, hinta na nabartag ka. Ay, nagawid ang nga ruday. Mutin amaw, no sa dino tayan di balay may. Amaw, no sa dinaw. Ay, nasubra am tinaginom tataba daw. Dahil taman ti balayo, oh. Ha? Dahil aglat-lati di atap na. Word. Ay, agawid ang nga ruday. Itulog kayo. Ay, unman tanay. Matuwang mutin amag na. Nagagayam nga inibos ni tata badong ti kwarta na awat na kagawad. Ay, kunakon ka. Awan sa kanu apulos na bati nga uray singkaw. Nakariing siguro ni Kabadong. Pagkunamay, Denggam ang amin. Agap apadansa. Ay, nasaya at nakaringkan badong. nakaringag pa isaon. Nangipanam ijay kwarta na awat mau. Apay adinak imbingayan ha. Kwarta nga. Na Agap apadansan. nagalas ka tugan mau. Nakayala na ikay. Awanain. Kumama no nagpalingki ka. Pahingamin nga ininom amin ni tata badong ti kwarta na awat na. Nga dito yung nakalubat, dito yung kusina tuya. Ay katlo katama. Mabisina kon kay. Pakanan nakmudlangay. Lukatakan. Tira! Ha? Awan mo't pulos kargana na ito kinaluba mamalukong tuyang. Awan ka. Tati kwarta may gatang itimakan. Inibos mo amin. Inyinom mo amin. Ayun na yun nabiyag tigas tuyain. Ha? Napan mo yung gatang amin iti arak di kwarta na awat mau. Kalpasan na nagragrag sakak. Sermon mo timang ngagwita. Talaga saan kasar dengan asirmonan badong? Kat nasken adom ngagka. Kaano ka ngay amalpas nga agsermon tuyan? Saan kasar dengan asirmonan badong? Ide, kastao na yaganat mau amang awat ite kwarta. Oray mula pabasulan ni Kapitan akinupit na angam idisikan tinakaawat binokbukudam metan aginastaus. Ay barindeng, tulungan nakman. Ay, oray ang patulong kakankwana. Awan mabalin na si Kabadong. Managing bubukod ka. Iso nga ita, mangan ka iti angay. Nawatang, ha? Ay na, tatabadong. Dakas ngamin ti managing bubukod. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.